Mía tɔ nyɔnuwo tse mi see. Biblia na mínya le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta blaeve-vɔ-eve kpukpui atɔ̃lia me be ɖe, Nyɔnu ɖeke megado ŋutsu wu o, ŋutsu ɖeke tse megado nyɔnu wu o, elabe ame ke wɔ asigbe la, enye ŋunyɔ na Yehowa Mawu. Gake tsiawoe kpɔ mí le egbe. Nyɔnu aɖewo ƒe nudodo geɖewoe le ŋutsuwo he de tetekpɔ me. Menye nyi ya wòasie o lo. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta blaeve-vɔ-eve, kpukpui atɔ̃lia me wòle be ɖe, Nyɔnu ɖeke megado ŋutsu wu o lo, ŋutsu ɖeke tse megawɔ asi gbɔ o. Sigbe meawoe ɖe, ne wonya be yewotsi tre ɖe Mawu ŋu, ne wonu ke mía ame ɖewo nɔ be Yesu va ɖe Mose ƒe seawoe ɖa. Yesu tsi na wo nusrɔ̃lawo le Mateo atɔ̃lia, kpukpui wuiadrelia me be ɖe, Migabu xaa bena, meva se la alo nyagblɔlawo tu ge o. Nyemeva wo tu ge o, ke boŋ wo nu wu ge meva. Ya wòganu le Hebritɔwo ta wo, kpukpui blave vɔ enyilia me be ɖe, Ne ame ɖe do vlo Mose wo seɛ la, ekuna nublanuimakpɔmakpɔe le ɖaseɖila eve alo etɔ̃ ƒe nya nu. Lɔlɔ̃tɔwoe!